Velkomin elskuna mínar og gleðilega hins einn daga. Ég heiti Stærína og ég ætla að lesa fyrir ykkur úr bókinni Fjölskyldan mín. Eftir þær Ástu Rún Valgerðardóttur og Láru Garðarsdóttur. Og hefst þá lesturinn. Friðjón 5 ára gamall. Hann á 2 mömmur, mömmu Bryndísi og mömmu Evu. Hann á líka litla systur sem heitir Bylgja. Friðjón reynir alltaf að vera góður við hana og fær með sig að stundum að hjálpa mömmu sínum að passa hana. Í dag mánudagur og Friðjón að fara í leikskólan. Mamma Bryndís hjálpar honum að finna fötin en Friðjón klæðir sig sjálfur. Mamma Eva frammi að hjálpa Bylgju og fara í regnjakka. Hún nýbyrjuð á sama leikskóla og Friðjón. Þegar Friðjón og Bylgja koma í leikskólan, kveðja þau mömmu sínar og fara hvort í sína deild. Inga leikskólakennari tekur á móti Friðjóni þegar hann mætir. Hún býður honum góðan dag og spyr hvað hann hafi gert skemmtilegt helgina. Friðjóni finnst gaman í leikskólanum því þar fær hann að leika sér við alla vini sína næstum því allan daginn. Oftast leikur hann við Daniel. Þeir eru bestu vinir og eru alltaf að brallega skemmtilegt saman. Þeir fara í hjólakeppni, eltingaleik og leika sér í fótbolta. Þeir eru oftast stilltir en geta stundum verið algjörir grallarar. Einu sinni máluðu þeir sér bláa frá toppi til táar þegar kennarinn sá ekki til. Þeir þurfti að fara oft í bað áður en málingin fór af. Í dag fjölskyldudagur í leikskólanum. Þá tekna allir krakkarnir mynd af fjölskyldu sinni og myndirnar eru hengdar upp alveg eins og í alvöru listasafni. Í lok dagsins koma foreldrarnir í heimsókn og skoða listaverkin og fá sér kaffi. Friðjón strax handa því honum finnst gaman að teikna. Hann teiknar mynd af sjálfum sér, mömmu Bryndísi, mömmu Evu og Bylgju litli systur. Friðjón mjög ánægður með myndina sína. Hann alveg að verða tilbúinn þegar Dani lítur á hana og segir: Af hverju teiknar engan pabba á myndina? Friðjón svarar: Já, ekki pabba. Já, 2 mömmur. Þeir bera myndina sína saman og sjá að þær eru ólíkar. Friðjón á 2 mömmur og 1 systur en Daniel á 1 mömmu og 1 pabba. Friðjón lítur í kringum sig á myndinar hjá hinum krökkunum. Þó allir séu að teikna mynd af fjölskyldu sínum engin mynd eins. Sumar fjölskyldunar eru stórar og aðrar litlar. Á sumum myndunum eru gæludýr en ekki öðrum. Inga leikskólakennari kemur og spyr hvernig gangi með teikningarnar. Friðjón og Daniel sína Ingu hvað myndinar þeirra eru ólíkar. Inga brosir og segir að engar fjölskyldur séu eins. Hún segir að allar fjölskyldur séu einstakar. Allt í einu fær Friðjón góða hugmynd. Hann spyr Ingu hvort krakkarnir geta farið í leik þegar allir eru búnir að teikna myndina sínar. Leikurinn þannig að allir sína myndina sínar og segja frá fjölskyldu sinni. Ingu líst mjög vel á hugmyndina. Þegar krakkarnir hafa lokið við að teikna, setjast þau í hring. Áður en leikurinn hefst spyr Inga hvort þeim dettið hvað í hug sem fjölskyldur eiga sameiginlegt. Krökkunum dettur ýmislegt í hug eins og að í fjölskyldum elski allir hvert annan, gera skemmtilega hluti saman og hjálpast að og passa hvert annað. Þegar kemur á því að krakkarnir kynna fjölskyldu sínar hafa þeir frá mörgu að segja. Sigrún segir frá því að hún hafi verið ekki fæðist á Íslandi. Mamma hennar og pabbi fóru alla leið til Kína að sækja hana þegar hún var pínu lítil. Þetta finnst krökkunum merkilegt og skoða saman á korti
hvað langt á milli Íslands og Kína. Bergljót segir frá því í fjölskyldu hennar sem mamma hennar, tveir eldri bræður og hundur sem heitir Mósi. Krakkarnir hlæja mikið þegar Bergljót segir frá því að Mósi reynir alltaf að setjast á stól við eldhúsborðið þegar fjölskyldan borða kvöldmat. Óðinn segir krökkunum að hann eigi stóra fjölskyldu. Hann og bróður hans skiptast á að búa hjá mömmu sinni og pappa. Þeir eiga systkin á báðum stöðum og líka stjúpmömmu og stjúppappa. Mamma þeirra og pappi eru góðir vinir þó þau búa ekki saman. Næst er röðin komin að Lídíu. Hún og pappa sem prumpar alveg rosalega mikið, örugglega mest í heimi. Hann er mjög fyndinn og skemmtilegur. Krakkar er skellihlæja þegar Lídía segir frá honum. Daniel segir frá því að mamma hans sé frá Spáni. Hann kann að tala bæði íslensku og spænsku því að mamma hans hefur talað við hann á spænsku frá því hann fæddist. Hann kennir krökkunum að heilsa á spænsku. Hola, segir þau öll í kór. Öllum finnst flott að Daniel tali tvö tungumál. Þegar komið er að Friðjóni sýnir hann myndina sína og segir frá því að hann hefði tvær mömmur og eina litla systur. Fjölskyldan gerir marga skemmtilega hluti saman en honum finnst skemmtilegast að fara í hjólatúr. Krökkunum og leikskólakennunum þykir gaman að heyra fjölskyldu hans Friðjóns og þeim finnst teikningin hans falleg. Þegar mamma Bryndís og mamma Eva kom á leikskólan í lok dagsins skoðar þær myndinar sem allir krakkarnir höfðu gert. Friðjón segir þeim frá leiknum sem hann bjó til og báðar mömmur hans eru stoltar af honum. Það er svo sannarlega rétt að engar fjölskyldur eru eins. Allar fjölskyldur eru einstakar. Þá er þessari bók lokið. Ég heiti Starína og þakka fyrir mig og eigið þið góðan dag. Bye!